Una see this life wey we dey so. If dem dey maltreat you, dem dey do you bad, dem dey do you something, and you think the whole world are not seeing you guys, you think the whole world no dey see wetin dey happen. The whole world dey see wetin dey happen. And God will always fight for you. The battle is not for Queen May alone. Look at Imo Bishop. He don come out. He and the beautiful wife. They see and they notice everything that happened yesterday. This one na a colleague in industry. At least he marry, he get wife, he get pikin. This guy dey smell. If you don't know him, Google about him. He saw what happened yesterday and he shake his head and he make some kind comment. And I say, no, I need to talk. Make I bring am out, make una know wetin he talk. I greet and salute all of una once again. Una welcome back to Angela G. Smith TV. If you know say you dey new, you never subscribe, quickly smash and hit the button wey e say subscribe. If you don already subscribe, I say thank you. Na Baba God wey dey for heaven go bless una for me. Don't forget to dey press the like button, put on your notification bell. So anytime when I put any program, you go dey among the very first people go see am. Also, follow me for my Facebook page, Angela G. Smith TV. I just open am. Support your sister by pressing the follow button, Angela G. Smith TV on Facebook page. Una no dey new to the story anymore. Una dey see since April last year when Yo-Yo-Yo, our social media in-laws, come out, how e take marry a colleague, how e take pay bride price, how she take get belle, how she take born. Forget say the whole world dey watch am. All his colleagues dey watch because they know this woman. Say this woman get husband. So how come the family no see anything wrong with that? How come Yo dey abandon his own wife and his four children for a married woman with children? How come Yo no see that this pikin wey e dey push give am no be him get am? How come? How come things dey happen rough, scatter? Nobody can come out and talk to Akpakpo Enugu bag of rice. All his secret don dey leak one after the other. Everybody dey see am, think say people no dey see am. How she take get power for her left leg, we know. The last time she carry bag and buy some things, she wan go visit Yul Edochie daughter for school, which that one decline. They catch am, e go back 'cause all the things wey e buy, we already know. So everything wey e buy na fake, na bad thing. E wan use am do to our beautiful Queen May. We know. But devil is still a liar. All the evil plan wey she get with May, wey e get for May and her children, e don dey leak one after the other. The other day, I hear say they carry things, they go beg our beautiful Queen May mama, the family, say they know say they wrong May. May she please forgive them. May they dey like one because they be peacemaker. We hear am. If una think say people no dey see wetin dey happen for media, people dey see am. So I beg, I dey beg the Edochies, make they handle this matter with carefully. They need to handle the matter with care. Because the whole world are watching us. Your grandchildren. When I mean grandchildren, grown-up kids, they are no longer a child. They are grown up. They dey come for social media, they dey see wetin dey happen. They get phones. People dey talk about their dad and about the so-called baby mama of a mama wey dey claim say married to the man. No evidence, no picture, no proof, no video. If na true say Yo truly take him two leg go pay Akpakpu Enugu bride price without they never return Mr. Bassey bride price. It's a very big shame and disgrace. And if Akpakpu Enugu bag of rice family accepted Yo money as a bride price, for juju juju head. Against say him get wife before. That means dem no know culture. I no know where dem for come. That means dem no know wetin dem dey do. Now, coming back on our brother here today, I love this guy so much. He always stand for the truth. He talk the truth. He no dey waste time. He talk am say he no hold anybody explanation. He go talk am the way e be. He say because he get sister and he get wife and he get pikin. He say he dey send May message, make May no cry again. He dey tell May, make May no weep again. Say God na go wipe May tears. Say May stop crying. She dey send a very beautiful message to you. E dey send a very strong message to you. You look back, you dey lose track. You are my colleague. I know you, you know me. Please, go and cure yourself. Come out and know what you are doing to yourself. What you are doing right now is bad. He said him and his wife, they sit down and talk about it, and his wife cry for May. His wife cry for May and say, "This is my fellow woman. This is my fellow woman they are dragging up and down. Why would you do this to May? Why? Wetin May don do to deserve this?" This our brother, comedian, actor. He don come out to tell May say, "We are fully behind you. I'm supporting you. Cry no more." She said, "Send this message to me. If you need any help, you need anything, call to me. I'm there. Take me as a brother." My brother, God will bless you and your family. For this your comment, God will continue to bless you and your family. For speaking for the truth, God will continue to bless you and your family. You say you get sister, you get wife, you get mama. You know, you have women as a family around you. You no go gree make dem maltreat your sister like this. You see? Make una come listen to a powerful message that is sending to you and is sending to May. He said, "May should stop crying and weeping." He said, "Because God dey for May side." He said, "May, stop worrying yourself. God have already fight your battle. Why are you crying?" May, did you hear that? He said, "You should stop crying. They don't deserve your tears." He said, "God have fight your battle." He said, "You know your husband, that you are a good woman. Don't cry for Akpakpe Enugu bag of rice no more. Don't cry for them anymore. They don't deserve your tears. You deserve to be happy." Our brother, God bless you. May, did you hear what she said? If you need anything, anytime, any day, call him, he will be there. Text him, he will answer. With his full chest, he's supporting you that you should stop crying for them. That he saw all the yugu yugu and when they did yesterday. That's why he came out to send a message to you that you should stop crying. With Baba God, all things are possible. Where God say yes, nobody can say no. What God cannot do does not exist. Now God exposed them. They have been doing this for 6 to 7 years. Secretly, we don't know. But your fathers know. They have been doing it for a long time. But enough is enough. He say you should stop crying as a brother. You see, you are getting a lot of brother, May. Why are you worrying yourself for these people? God have blessed you with important people. Obi Cubana is there with his wife. AY with his wife is there. Kenneth Okonkwo is there. Now our beautiful brother is here for you, telling you to stop crying. That the Lord is your strength. He saw what happened in Pete's birthday party yesterday. He saw it. He saw every comment. He saw everything they are posting. He was shocked as well, just like you or me or any other person. They fooled all of us. but they don't deserve your tears. He said he saw it on your eye. You were not looking well. Your comment, you said a few words. He knows how you normally comment. She should stop crying for them. They don't worth it your cry. If you need anything, come to him. Biko. Share this video, I beg, to see the powerful message our brother is sending to our beautiful Queen May. How him and his wife is supporting you. Supporting beautiful Queen May for everything. God bless you, my brother. Abeg, una share this video, leave your comments. Our destiny helper is coming. The way God is opening different way for May, everybody is coming to help and support her. Our destiny helper is coming. As you pray for May and her children, as you tap from May blessing, and so God go take dey bless you. Share the video and leave your comment for the comment section. Ada Universe, Angela Gist me, I say thank you to all of you. God bless you all. Bye bye.